ulaonta na sadari on, ansa uli, jala nunga sahat be nion boru nami, paribamuna, pariba do tahe ba, do naeng anggina ma antong tulang. Sai anggiat ma marhite i saluhutna rumah tangga na denggan, rumah tangga na gabe, rumah tangga na berbahagia nasida. Molo pe haduan manang songon dia boru nami on, nanget-nanget da jala namboru da, anggi ma on da. Gabe tulang, pos rohamu. Ulang tarpaboa tu hami. Pature-ture ma jolo manang songon dia pangalaho. Uli ma roha nami raja. Telepon hami, unang pernah tu jabu, terima telepon pe. Mar-video call hita. Nai ma tu hamuna, pinantikhon khusus ma i tu tapian. Tu dia amangborungku mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Emma. Sahat solu sahat tu bontean, dung pasahat hami ulos on, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Pasahat damang ma. Sahat ma tutu. Mangarade ma sihuti ampang. Songon Aritonang Hutagalung. Idia laengku si Hutagalung. Mangarade ma tong Lae Andrian, Tonjana Pitupulu, boru Aritonang. Lae Andrian Napitupulu. Amangboru Napitupulu, tuson ma sekalian. Na uli ma raja nami. Alani i ma pasahaton nami ma ison ulos. Asa on ma ulos na ganjang, asi ma roha ni Debata, ganjang ma umurmu. Gabe tulang. Ulos na hapal ma on, hipas ma hamu. Jala las ma roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Marolop-olop hamu di ari na dipasahat ni Debata, mahap hamu. Na uli, raja nami. Menikmati pasu-pasu ni Tuhan i di pardalanan ni ngolumu. Oh. Tangiang nami ma sian hami marga Hutagalung. I ma tutu. Asa huta Pilla na mora, jonok tu portuna hutatap. Anggiat ma hamu tongtong mamora, ala dipasu-pasu Tuhanta Debata. Emma tutu. Amang pande nami, baen damang ma na hombar tusi. Baen, baen amang. Mauliate ma di Tuhanta, hipas hita nuaeng. Nunga tapataru nangkaningan i on, amang, hela nami on dohot boru nami tu pangajoro ni Tuhanta. Alani tu hamuna na opat, kami titip la boru kami, diajari baik-baik. Gabe raja nami. Olo tulang. Sai anggiat ma rumah tangga na berbahagia. Ndang i to, amangboru. Ajari-ajari hamuna nion borungkon. Rade hami. Asa gabe ina soripada imana, na boi panungkunan, jala na boi ajaran. Na boi muse dohonon minta tolong jala kerja sama yang bagus di keluargamuna. Las do roha nami. Olo tulang. Pos roha nami. Alai dohonon nami ma, songon nidok ni situa-tua. Balintang pagabe tu pandangkon sitadoan. Arimu do gabe, arinta do gabe. Molo emma tutu. Ema ni Sitamba Tua ma, palinggoman ni dengke na mokmok. Debata ma na martua. Luhut ma hita diparorot. Sahat solu sahat tu bontean. Pasahat hami do tu hamuna. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Itu panggabean. Emma tutu. Musik. Dung simpul on, mangarade ma ima paraman ina sian ina nami, ima Ama ni Angel Siregar boru Purba, Ama ni Kael Siregar boru Tamba, sian pariban ni ina nami. Dison ro do hami pasahathon ulos ganjang rambu Asa las ma nian rohamuna di na laho manjalo di hamu amanami, asa songon didokkon natuatua ma dohononnami. Eme sitambatuan na parlinggoman ni siboru, Debata do na martua, saluhut ma hita. Emma tutu rajanami. Dibahen i amang pargual pargonsi, asa hupasahat hami ulos on, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Musik.